Leitung i theihpih sang approve i ngah pen bang kum khawng ai tam maw? Tua pen 2010 kim pan maw, 2010 kim pan. Amau zong hih dan a ong en phot ai. A kipan ei ca kum khat tawh hih dan a approve ding maw. Bel ong pia pah lo. Pia pah lo. Mi en tua pan a sang naupang bangzah ngah, tua sung pan a mi bangzah in a amau i UK lai wan pen maw. Tua pen va wan cih khawng zong ong en. Tua a wan sung pan a zong a ong dan maw, result dan zong hoih maw hoih lo cih khawng zong ong en toto in a. Tua dan a hoih ciang a, hih bel hoih tai cih ciang a ong pia cih dan. Hih haksatna khat pen kantan zo lo cih pen ei i kivakna khat in na zo nai lo na hi leh lai ve. Tua ka lawmpa amah bek cim kha leh cia, kei zong sang va ap in a va kah. Amah kal khat kah zo lo, kei pen kum li kah suak. Hello. Huiva podcast pan a khat veng muak kik la lawng ei. Tuni in a, kum 18 sung bang Pasian in a leitung i theihpih sang ahi Luandim LCCI sang a nei le a phuankhia founder Sia Singpi mede in a, tulaitakin zong aman Luandim LCCI sang innpi ah principal zong sem in a, a kul le Zogam, Kawlgam le gamdang mun tuamtuam ah zong consultant le personal development training te a kipan financial freedom mede sumzek, sumzan sumzek zia te a kipan hilh in a, a kul le zong discipleship, hih tabeh daw tindan te khawng zong in a, a kul na munmun ah, a kul hunhun in a, a hun pia in a, a pilna te hawm sawn ahi Sia Singpi tawh holimna hong nei ding hi ung. In a amah pen a diak in a ei mite sung sang in a zong namdangte sungah min tam thei zaw in a, a diak in a Kawlpi bang hi leh Falam Khalkha te a kipan Kawlte kiang sung mahmah zong training pen pia in a company golpipi te tawh zong hih training te, hih customer service te, consultant te a pia kawikawi hi in a, tuni in a amah a nuntakna sungah hih business lam tawh kisai zong in a, ama i nuntakna ah a sep a bawlte bangci kipat a, tua tengah haksatna bangteng tuak a mede, ama kalsuan zia teng pen tuni kikum khawm ding hi man in a, lawm mahmah hang in a, a diak in a sumbawl sumzon ziate a lunglutte le bangci ding hia, bangmah om nai lo pi a mede ngimna kician nei a, tua bangci kalsuan ding ci a lunggulhte in a hih video pen a pat pan a tawp dong etsak le cin manpha mahmah ding hi, nang a dingin thu manpha tampi tak le kilamthakna tampi tak om ding hi cih pen ko Huiva podcast te i lametna le lunggulhna hi ma, ahi man in a, tuni in a Sia Singpi zong tungta hi man in a, amah tawh holimna hong kipan hi nung in a, podcast pen a pat pan a tawp dong hun ngahte nung ngaihsak ding ung zawn phapha ngei le lungdam mahmah ei le. Lungdam ei Sia, tuni hun nong piak. Kei zong lungdam ngei. Tuni na gim hia, zingsang bang khawng sem khin? Tuni maw, gim luat om sam kei. In tunai teng bel them ei mi pian in maw. Tawlnga ka pian cih dan hi. Ale, ale, lungdam ei. In a, tuni hi tengah mipihte a ding e zong in a, ko Huiva innkuante a maw ding zong na pilna, na siamna, na thutheihnate kum khawm ding in a hun nong piak ma lungdam mahmah ung in a, bangci ding hia. Nasep, a diak in a nasep nei vive pen hi na hun khenkhiat ding pen haksa mahmah in a. Hi na hun ma, bangci ding hia. Tawm mahmah ta se le, hi tengah ko a ding nong khenkhiat pen lungdam mahmah ung ci ong gen phapha nung in a, tua le tulaitak pen i omna Malaysia ci leng. Malaysia bang hun a ong tung a? Malaysia pen tun kal khat khawng hi ta maw. Kal khat khawng hi ta maw. Ok. Tua le tukum sung bang Malay bangzah vei na hawh khin a Malaysia? Tukum sung Malay bel tua tawh bel a li veina khawng. A li veina maw. Tua le hi Malaysia khit ciang e le i next destination om lai a hi, travel ding in a? A lem ma le bel kal tu zawh kal nih khawng ciang bel US khawng pai sawm maw. Wow. Ngeng ngei. Ong pai pau le. Ok, ok. In a tua le i topic a pai suk ni na, hi kei bang hi le, a diak a LCCI bang hi le Kawl ka neu lau hi ci ni. In a hi pen ei ko ei mite a sa lo maw. In a, bangci ding hia. Dimsum cihte khawng bang hi lo. Ei mite a maw le la kici piang e. A hiang ei mite a na hi lo maw, a dimsum ci. Tua bang ma Luandim LCCI ci pen na khat lo na kitel khol lo ci ni. In a tua hi ciang a i thei, tan sawm khawng i on khit ciang a pen ei mite a hi lam thei phapha in a. Tua in a, hi LCCI Luandim mede tua sang a pian man bang teng khawng na sem uh a maw? Ai kei le bang ci ni a, a dang sipuai khong na sem ngei uh hia maw? Hih na i sep ma ma le hih sanginpi i bawl mai na tua khat nong hamsawn thei tam maw? Ok, lungdam ei le. In a masa in ah mare hih dan a thupi taka ong sam Huiva podcast te le maw, Huiva CDC hi ta le, dia nang Christian tunga maw, lungdam thu ong ko masa ing ci-in ah ong gen nuam ing hi na. Deng a nong dot lian ahi lo them khat mare, ong behlap pak leng. Hih dan a tun mai ah mi tampi tak, a dik a mi minthang deuh ci ni maw, hih dan te pawl ei mipite na amau i thusimte hih dan na dot tak ciang a podcast na bawl tak ciang tampi tak kithei in ah. Hih pen nidang a ken zong ngaihsun ngei e. Kei, a yang kei ngaihsun bel kei talent tungtawn a kei lai zong at en maw. Laibu zong bel bu giat khong at khin thoh khin maw. Hi na, a yang a tua ka sun mang khat pen hih dan a mi minthang ci ni maw, gentehna Sia Sangpi te pawl ci dan a, a diakdiak a hih khangno hi na, amau le amau in thu phauh ci dan te pawl pen a tawm pen mi thum mi li bang pen laibu a thoh ding ci khong zong ngaihsun ngei e. Hi na, a yang a kei thoh nopte zong thoh zo lo ci ni maw, tua teng tawh hi na, a yang a hih dan a nang nong hih tak ciang a mipil misiam tampi tak hi na, tulaitak a khuahun zui tawh kituak a zong pen tuhun ciang a min laibu la kisim nawn lo. Na YouTube hong ki-enjoy ciang a tua tawh kituak a nang nong hih theih bang pen kei sun mang khat pen a tangtung veve khat dan a khansa maw. Tua khat hi na, hin bang hiam cih leh nidang a tua dan a idea hoih khawng om thei e. Tua idea hoih te pawl pen kei bang nidang hih ka lawm Falam te kiang ah gen ngei kai ve. Tua amau in a kang then na phawk hi ne tun. Hi na, hih minam bup a kipawlna hong om ding hi na maw. Tomtom ta mimal kim in sum tomtom ta theh ding hi na. Tua phuaisi ding ding cih khawng e. Ken tua dan a idea hoih ka gen pen lawmte kang then a phawk in tun amau Yangon khawng ah maw, innpi khawng nei e. Ei mite innpi cih leh pen online bek a nei in maw. Ka lo se. Ai ha, amau tua dan a, tua kei ngen teng, ka lawm khia ka ngen teng, amau a kang then a phawk mang. Cih dan maw hi na, a minam bup a hin. Ka cih ciang a, ni hun khat la ka sun mang khat pongsan hi, mipil misiam ei mite i pen, tangthu pen, a kician a maw, mun khat a om thei na, kihih thei leh cih khat bel. A ngaihsun ngei tun tua dan khat, dan khat maw. Bang ci dia, tamai maw, biography maw dan, tuta suai song i ci diam tua dan khat a maw. Ong om ta ding ei ciang tua zong angtang in ci-in a masa in ang ngen nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Sipuai i nasep tawh kisai bel hih Luandim LCCI ma ci ni maw. Tua ma hong bel Pasian thupha tawh kei bel ka tan thum a kipan sipuai a sem ci leng zong kingah maw. Ma ci leh hi khe chang zuak. Hi na sipuai pen ka neu a kipan ci mai leng a sum deih hi lo in ah, a hiang a sipuai kal khat suan leng bangci dan piang ning ci pen neu a tan thum a kipan a thei. Ci mai ni, tua dan khat hi na. Uk ngiat song mai lo dia maw. A sipuai uk hi lo in ah, tua lai bel a dik a pen inn nasep teng tha dah. Inn a pen tua hi ding, tua hi ding ci a ei Kawlpi bang maw. I vuang hong lian e, vok kikhawi maw. Sing ten in ah mei kici ai ve maw. Sing ten hi den, vok an bawl hi den, vok ek siak hi den. Huan tui buak, tui khai, inn nawt, inn a tua teng pen tha dah ei ciang a, pusuak nuam. Tua le, tua ciang a kei ka neu a kipan ka uk pen vakvak ding. Tua ciang a Kawlpi bang a pen, ya, i Zogam i a nung ah, tua mualte a nung ah bang om tam ci hong thei nuam maw. Tua ciang nisuahna lam en leng, mual kimu gun khawm lam a mual maw, tua mual i a mai ah bang om tam ci khawng pen a thei nuam ngiat e. Tua ciang mun thak a thei nuam kawm le inn nasep thadah pian ei ciang a, hi khe chang zuak in ah. A van a khawng nuam hi lo in ah, ka pai ngei lo na khua teng paipai, hi khe chang zuak ciang maw. Ci dan in ah, ka ci ciang tua dan a, sipuai lian pen, tua hong pan a kipan hi in ah. Luandim LCC a kipat theih lian pen, ka u Siamah Luandim i vision maw, vision hi in ah. Amah tan 10 Kawlpi ah ong in ah, tua pan a tekkedo zong Kawlpi pan a man. Tua buai ngah khit phet le Yangon na tuak in ah, a lawmte tawh nasep zong ai ve. Tua nasep a zong ciang a nasep pen na ngah pah lo, hamsa mahmah. Bang hiam cih leh certificate tuamtuam na kal maw. A diakdiak a LCCI cih dan hong, Mangpau computer cih hong na kal ai ve. Tuate nei lo ei ciang a amau nasep pen amau i deih dan, amau i deihzah kha sum ngah zo lo. Tua tak ciang a tawmvei bel va sem in Kawlpi ong ciah kik in a, Kawlpi ong ciah ciang a tua dan a tentan A kana le Kawlpi ah tua dan tentan om nai lo. Om nai lo ei cianga 2003 kei ka tan 10 laivuan phet hi na, tua zawh cianga kei ka u tawh ko innkuan ci mai ni, Mandalay ah piang maw. Mandalay ka tung phet le kei le ka u Siama Luan Dim pen sin ka in tentan maw, LCC in tentan kah pah. Ina ka u bel a tungah a zom teng kah toto ina, aman thu ngen e. Hih tua nau song level 3 laivuan pen a sin mi mi na ong a le, Kawlpi ah sang hong dia Pasian deihsak hen teh ci hin, bang hiam ci le ama i kah nop laitaka tua dan tentan om lo ei cianga maw. Ei a dikah Kawlpi le ei minam a ding, ei data ei khua le tui a dinga maw, deihsakna tawh hi na, tua i cianga hi dana a kitangsam khangno tampi takte ding hih pilna pen kitangsam hi ci. Tua tawh Pasian khe zong thu ngen ina ap ina, a hong sin thuat cianga, result thuat cianga, ama i lamet dana a sin mi na na ong ei cianga maw. Tua pana 2006 June kha ko tua sang hong dinga maw, hong kipan to. Ina Kawlpi ciah kik maw, ina tua dana kipan ci dan hi ei. Ok. Hong na mei le tua le, dengate hong lunglut hei mahmah ta ina. Tua le hih Luan Dim LCC hong piankhiat pen, bangci ding a na lian khat pen hong piankhiat ding cianga, hong piang ziau lo ding ci ni, na hoih khat, ai kei le na khat lemlem pen piang ziau ci bang om lo ciang ina. Hih LCC Luan Dim hih tua sang lian bang hi le, bangci ding a, no bang Mandalay ah innkuan ah a piang khin ci ni. Piang khin nai ciang ua, Kawlpi ah pen inn om lai tam bel thei lo maw. Ina, Kawlpi ah sang hong ding i cianga, tua nong ciah to khong ciang i le i haksatna om hiam maw. Ina kipat ding uh cianga hih kipan ding hi ta. Tun seng le ko hi Viva CDC bang ei zong, kibang ka nasep tomtom, kipat cil bangmah nei lo i ci, kipat cil haksa luai a hianga. Tua pen mi kheng zong kigen khen lo ci ni. Tua i mah ding na hih Luan Dim LCC sang hong piankhiat lai ina, hong piankhiat ding ina, hong piankhiat theih nading ina, bang haksatna om hiam maw, haksatna kha om kha le tuate hong gen, hong hopsansak lai cin. Ok. In, tua ka u ina thu ngen maw, ina thu ngenna ngah ci mai ni, laivuan result thung tawna hin. Ai a kipat ding cianga inn pana zong tua zahpi lua, kithauh pan zo lo, sum kinei lo ci mai ni. Bang hiam ci le ko la unau sagih maw. Ina ka u Siama Luan Dim a gol pen. Tua ciang a nuai a pasal khat, tua ciang a thumna kei maw. Kei nuai a li om ina. Tua li teng la sang kah lai. Cih dan ei cianga unau sagih sang kah kibang khe dei cianga pen tua dana business khat kipat ding pen ina inn lam pan zong a yin ding maw. Lem lo ci nai ni na. Tua ciang ka u in, tua kim teng bang bel a lai lam pana, Pasian lam pana khamuanna khat ngah a cih hanga a sum ding kitangsam leuleu maw. Tua hun teng bang kei theih bang hi le ka u bang a lawm numei khat le nih khawng tawh, ngiah long pauh ci dan thunget khawng maw. Zan nih zan thum ci dan khawng set taih khawng ci antang thungen cih zong hi bang ci le tua ding mah a maw. Ina, entehna sum leitawi ding hi zong a en kipan vatin a hianga om in kei leng cih khawng zong om maw. Ina, nasia ta thu ngen ina a tawpna cianga a nei sunsun a khi le a bil bah hiam maw, tua a zin maw, tua teng zuak kik a, tua a zin ai ve. Ina tua tawh ong ciah to maw. Ong ciah to ina ko la 2003 a Kawlpi a neih le lam teng zuak khin. Innkuan a piang. Mandalay a piang. Ai cia Kawlpi cia cia om nawn lo. Om nawn lo. Om nawn cia meltheih tanau te khiat tung maw. Tung ina ei bel center town ding cia tha ngah lo a lawpsa cia maw. A hianga malam tun cianga meltheih tanau te khiat ka ngen wala tua na sang hong ding cia le pen amau tua pen na thei ngei lo phot zong om ngei lo e, tentan training center cih limlim maw om lai lo. Ei cianga pen lawmten bel bangmah zong kuppih thei lo hi lian. Ena a hianga amau a dinga ei a ong deihsakna le a lian penpen advice maw a cian. Amau zong hih mah hoih pen ta cia ong piak khat om ina tua pen. Wa wa lai a meltheihte i kongma sai maw. Kongma sai a a sayin ka in sem leu cin 25,000 ngah ding kha khat ong ci e. Tua pen amau pen na sia sa mahmah 20,000. Amau ding pa advice hoih mahmah. Advice hoih mahmah ci na tua ong pia na. Ei a tua bel bangmah kisai lo e. Ei ku pai si boi bon nga pa na wa ta sayin ka hi lian a chama. He na. Ka cih ciang tulaitak a, tulaitak bel khasum pen, Kawlgam hong pen, teng 3 kim, pian miah ci ni maw, teng 2 teng 3 mai ve. A hianga, tua sin ka in pen, tulai pauh zi bang hi lai bel, a teng 4 bang. tawh kikim ding ahi ve. Tua i cianga pen mundang sanga zong tamzaw maw. Melthei ta nau la hi ei cianga pen. Tua sem zaw lecin cia a cian kipia ahi ve. Ina tua khat. Ta cianga kipan ina sang hong ina LCCI sayin kai ci ina kuamah na thei lo pah maw. Pawlkhat ten Mangpau sin ding khawng a hong dawp om. Pawlkhat ten computer dan maw ci. Tua dan a hong dawp om. Ina kha thum sunga mi khat hong maw le ngah hi kiau cih dan maw. Cih dan a tua dan khat a bang cia kipeisat maw. Lung tua lai bel na lung a kia hia le a thu a pen na nih uh hong ciah to maw, ai kei le na u bek maw? A thu a bel ken a ciah to ciah ken zong zui to in maw. Zui to na tua kipat cil teng ken zong huh maw. Kha thum mi hong kah ciang dong om sak sak ve na nih uh a maw. Mi khat khawng kah ciang e tua na first customer pen uh a min khawng na ciamteh kha lai a. Na first customer. Ken lian bel ciamteh lo, ko in bel ciamteh thei in teh. Ena tua lian ciang pen. Ei mite mah maw? Pasian thupha tawh ei mite i sam. Ei mite mah. Kilungdam ngel dei maw? Lungdam e tua. Tuna sengel leng Kawlpi bang hi le a class a om den cini nai tua ban nai tua za, nai tua ban tua za hin tang a dika ei Kawlpite bang hi le. Nia ci Kawlpi ciangciang a bel LCCI man zong bel tun bel kideih mahmah ta cini. Sayin kai maw, koikoi le LCCI sayin kai ci. A yang a Kawlpi kan sungin a Mandalay Yangon khawng a pai ding hi leng. Kentena Keisha bek i sem ai sungin a palama ai bang a le tawmcik khat thatang tawh nasep loh ding ahih nak le pen LCCI man mamal lo cia kipan mede. Ina khat ta ina tua bang ei Kawlpite a tamzaw a ding bang a bang thupi mahmah ding cin mu ing. Tua ciang tua le hi i sang ah tun bang kum 18 sung lut ta ci leng hi i sang panin ah khaman ci tintan ta bangzah bang kong kah khin tam? Tintan ta lian pen pianmia maw, pianmia kum khat a pen 200 pan a 350 kikal maw. Wow, kum khat a maw. 300 bang hi leh tam ta loi maw. Tul thum, a tul giat kim bang bel hi tung ta sam. Tua sungah ei mite tamzaw maw, ei kei le Kawlte, Falamte khawng tamzaw tam? Ei mi ci leng hi Chin pine sungah te bel Pasian thupha tawh tamzaw maw. Tamzaw. Ina ei Tedim kampau om ta ciang a Falam, Mizo tuate om maw, ta ciang hua lam Taungpai lam zong kha khat nih nih om cih dan ina tua lo Kawl tawh. Ina Kawlpi a om a set a kala dong a bel ung kah minam kim hi sang. Tua le hi sang pen e, i leitung i theihpih sang approve i ngah pen bang kum khawng ai tam maw? Tua pen 2010 kim pan maw, 2010 kim pan. Amau zong hi dan a ong en phot e. A kipan ei ca kum khat tawh hi dan a approve ding maw. Bel ong pia pah lo. Ong pia pah lo. Mi en tua pan a sang naupang bangzah nga, tua sung pan a mi bangzah in a amau i UK laivuan pen maw. Tua pen va vuan cih khawng zong ong en. Tua a vuan sung pan a zong a ong dan maw, result dan zong hoih maw hoih lo cih khawng zong ong en toto in a. Tua dan a hoih ciang a, hih bel hoih ta e cih ciang a ong pia cih dan. Tul sam kimsak ve maw. Tua le bel tua i LCCI Luandim pan a a kahte in a certificate ngah pen le leitung i theihpih ong suak ding maw. Ok, lungdam oi mahmah. Ei mi sung bang hi leh hih teng ah ong ente sung in a leitung i theihpih taktak bang ci ding a certificate ei kei le hih sang khat cih pen tuni dong a kei mimal muhna ei mi nu le pa ten bang zong a theihna lo tampi om ding e. Ciang a hi thei ding a tawh lo tampi om ding ci ni. Tua pen i cih nopna amau pen i neu muhna hi lo in a ei mi sungah zong ei i Kawlpi mah a sin a leitung i theihpih certificate te ngah ding cih pen bang ci ding hi a, i hamphatna maw. Hi a manphatna a diak a tun bang kei bang hi Luandim LCCI bang thupi ka sak dek pen ka zak mun deuh pen Mali khawng pai mede, Singapore khawng pai in a gam tuamtuam hong pai uh ciang a tua i manphatna thei pan e. Nidang a pen a ngei a om ahi ve maw. Kawlpi a ngei tiktek a om. A tintan ci zong seng e leng teng 2 leng teng 3 ci ni. Kha ve teng 1 ci a kipan hi a khang toto ci ni. I tam lo ci ni maw. Tam lo ina tua pen a hianga tua lai pen amau tamsa. Hi lam hong tun taktak cianga pen tua pilna a nei, tua certificate a neite pen nasep hoih khawng ngah uh ei cianga tua pana manpha sasan ina la sin thei nawn lo. Ina hi tenga zong cawng e khat hong lut vat leng pau kawm ina. Tun Huiva podcast a zong he Huiva CDC mene Huiva CDC hi Zoom ah pen Luandim LCC ina ai sayin kai mene advance Excel for Office a kipan ta ciang ina mailam a zong customer service te, financial freedom te, ciang ina computer te a kipan pen hi teng a kisin ta dinga. Tua teng a pen leitung i theihpih certificate mahmah de. Hong kipia ding ahi man la hi pen gamdang na tun khit hang ina Kawlpi ka om loh cih kisik nawn lo ning hi teng a Sia Singpi in hong hanciam ina ko hi pan ina ko i hih theih bang ina a mun zang ni ci ina aman a pilna teng mene amau i pilna teng pen ei mite om omna mun ah ama i Pasian piak bang a le veina tawh mene hi tengah tun hong hanciam ina tun hong pia thei ding ahi man ina ei a ding ina a diakin Malaysia omte a ding ina hamphatna maw, hamphatna lianpi hi ci gen phapha nuam lai ang ei. Ok. Tua cawng e ci pak nei maw, sorry mahmah ei. Kilawm kei zong ina. Ok. Ina tua le hi mimal vai in paito le hi Luandim LCCI lo e le na nasep dang bang khong ai tam maw? Kei nasep dang lian hi leh pongmana hi sang Pasian ina sang thupha hong piak tak ciang mah de sang min ngah ci ni maw? Leitung bup level khawng a Pasian ina result sang naupangte a khatna nihna ci hong piak tak ciang a min zong thei in maw, min zong muang ina. Tua tungtawn a amau i biakinn khawng, amau Lai Siangtho sang khawng, tua ciang NGO te khawng in maw? Tua dan a tentan pia ding a hong sam. Ina tua bek tham lo kei uk leuleu khat pen deng a ka cih dan a unau sagih hi ina tentan zong pen LCC in kahsak le tua bek hong kah, hong panpih zo inn pan a maw? Tua lo tentan dangte pen hong panpih zo lo ai ve. Ina Manli ka tun uh ciang a kei bang Kawlpi lam i lungsim puak zia mah tawh kipai ciang a maw? Ina tentan hong pen thupi ngaihsut lo e. Kah vet lo. Ina lawmte khat in Japan pau kah ni a mawkna winci 500 maw le bek, 1500 maw le bek kipia kha maw? Tua ciang a hong sam ina ut vet lo. E sa ve, kiphasak mahmah maw. Ut vet lo. Aya lawmpa hong samsam e. Kei ka lawm ni om lo hi vau cia li vei nga vei hong sap ciang a tua hi leh ci ina tua ka lawmpa amah bek cim kha leh cia kei zong sang va ap ina va kah. Ka kah leh amah kal khat kah zo lo. Kei pen kum 4 kah suak. Kah pen maw? Kum 4 kah. Tua Japan ka kah cih la pen kei le kei bel hi kisa pian inn sungah zong maw. Kei tun Japan pau a kah cih la na hi kisa kei ina. Ka hih leh ka kahpih ka lawm Manali a khangnote pen Sen pau zong kah, Korea pau zong kah, maw, Mang pau zong kah, a Japan bek hi lo. LCC zong kah, computer kah, pawlkhatte bang tai na leng sin maw. Muh ciang a, eheu, ei khat kah, ei khat bek kah pan a kihisak laulau i hih leh lawmte pen a vekpi a na kah ci ina maw, tua pan a a hoih lam a eng e. Eng ina a dang zong kah nuam a hiang deng ka cih dan a inn pan a kikahsak zo lo maw. Tua hi ciang a hi thei dan a sum hong zong nasem ina tua sum ngahte tawh Mang pau hong kah, Sen pau hong kah ci dan a tentan tomtom kah kai ve. Ina tua a kipan pen tua sum neih loh pen nuamsa lo. Maw, lamkhat pan a zawnna pen bang ci dia, wa ci mai ni. Tua sum neih loh mahmah pen, sum neih loh bawa cih limlim pen ut lo e. Ning maw. Ning, ina tua pan a hauh nopna lungsim maw. Hauh nopna lungsim hong piang tak ciang koici ba hau thei ding cih kan kai ve. Tua pan a hih sum zek zia cih Pasian na tuang theisak ci ni maw. Ina Lai Siangtho tungtawn a hi ta leh, a pualam a laibu hi ta leh, mimalte i tentan piaknate hi ta leh, siate hong piaknate tung pan a kei kua pai a Pasian na tentan pia kik thei ding a hong na khat ahih ciang a, kei ka sang mahmah hi ta leh, pawlpi khawng hi ta leh hong kisapna sum zek dan cih khawng maw. Tua hilh toto, Pasian zong tuate zong bang ci dei a thupha hong pia toto. Ina tua hi ciang a, a pualam a zong tua dan a tentan pia kawikawi maw ka sep. Tua ciang deng a ka cih dan a laibu zong bawl maw, tua kei sum khol zia cih hong te mah zong laibu a bawl ina, laibu zong bu giat hong bawl khin. Tua ciang a Covid sung a ummawh lopi a ka inn uang sung inn ka lamlam leh Lai Siangtho sang dan khat a Pasian a tawpna hong gelsak ina, tua Calvary Life Ministry maw, tua kipan ina tua sung a Transform Discipleship Training ci ina maw. Tua zong hih nung deuh, nung kum sung, nung kum ciang hileh toh guk bang a masian chauh maw, toh guk man khin. Ina, a yang a inn ngei ah galkap ten ah sakhan bawl tak cia tua pana tu dong them bek kikhawl hi na. Cih dan. Hin tua lo bel, Covid ma deuh a bel, Kawlpi mah ah cetcaw sai bel hong maw, KFC dan cetcaw sai tawm bei hong man ina, a yang a Covid teng tawh bang teng tawh hong nat ciang a tawm khawl kek cih dan. Tua le denga tua i sumbawl sumzek ziate bang hileh, financial freedom mah le discipleship te zong ina, a diakin ahi sumbawl zia tawh kisai, bang ci ding ia, ong samte ci ni. Ei mite bek maw ai kei leh, namdangte khawng in le ong sam ia? Kawlpi lian bang, ei Kawlgam bang hileh bel, ei mi sang bel maw, hih Falam lam, Mizo lam te khawng tam sam zaw maw. A Falam khawng mahmah, Falam Baptist Church khawng a te siate dong kithei kei ciang a maw. Amau zong ong sam. Covid sung bang bel online Zoom pana ong piasak ngiat cih dan maw. Ina, tua ciang a, Kawlpi a Falam te mah ahi BTS maw, a thak a nit bawlung kuan ngei a la hi lo sang maw, Bethel Theological he. Tua sang bang a, 2013, 14 kim a kipan pen kum sial mah hi ba, pai den kha, seminar dan a, amau, tindan sen puai ci hong maw. Tua ciang ong sam zel ina, kum sial a ka piak hi na, Covid dong mah, Covid kum zong, January kha ong booking khin ai ve. April kha ding a pen maw, January ong ngen khin ta. Hi na, ahi khin a yang a Covid piang tak ciang a, a lem nawn lo cih dan hi na. Tua dan, tua lo Mizo lawmte, la hi lo sang khawng a zong tua dan a, ong kisam zel cih dan hi. Kawlte kiang khawng e le om kha ia? Kawlte, a Kawlte lian ciang a bel om lian kei in maw. Hi, Kawlte NGO dan te khawng in zong bel financial management cih dan maw. Tua ong sam cih dan hi. Hi computer, Excel, financial management lian tua teng bang bel zong NGO ten zong ong sam zel maw. Hi NGO bang hileh Khalkha zong pai, Falam ah zong pai, ei Tedim khua zong pai maw. Ok. Lungdam huai e, ei mi sungah hi dan a, Pasian nong lapsangsak, Sia Singpi, angtan huai sa mahmah maw. Tua ciangin a hi tengah hileh, kei theih beh nop ahileh tun dengah Sia Singpi in nong gen e, hi banga, tintan kah pen ei Kawlpi dan mah lungsim tawh pai na tintan pen, kithupi sim lo ci ni. Kei zong Kawlpi ah 2014, 15 ai nga ka u Mung Thang, banga le ka u Mung No mah, i tua tan AG biakinn ngia ka u Mung No in bang hileh, aman tua lai pen ka theih deuh ciang ong deihsak luat na hi na, tintan, gam thu tawh kisai zong mah le a tuamtuam tintan ah ciang volunteer khawng ah, charity sepna kawi ah pen hi priority sepna khawng ah pen ong zuisak den e. Ina tintan tuamtuam a pai ina tua lai pen a ut maw ci le a ut hi lo ina heng a, i denga na cih dan mah banga ina ki om ki ut khol lo e. Kusong nang hi le pau la bom e. Ina kipai pai ina heng a, aman phatna tel thei sansan ci ni. Ciang Yangon pen 2017 a tuak in tua pan ong thei ci ni. Ina tintan pen thei ina tua le tintan i, tintan khangno khat ina tintan kah, o banga le denga na cih bang a kah huai lam denga nong gen bah banga mah de. I Kawlpi lungsim tawh kipai ina kikah lon i kah cianga tua nan tua nan tua nan tintan tuamtuam kah ci nang. Tua tintan kah i seminar kahna i tintan tuamtuam workshop te kahna i a manphatna tamcik nong hawm san thei tam maw? Amah hi dan a tintan ahi zong a mah de. Biakinn khawng a teci panna sermon hi ahi zong a mah de. Tua teng khempeuh pen lam khat panna pilna ahi ve. Ina tua dan khat pen pongman a i lak nop kei a, tintan hong i kah nop kei a le pen amah ci mai leng tua pilna siamna ci mai ni. A tua dan pen a tawm ngiat a le maw. Tuate pawl a ngaihsun, i ngaihsutna zong picing zo lo ve. Picing lo cia denga dan a pen kisam kei cih khawng tawh maw. Hih khawng kisam kei cih dan vive maw. Tua dan lamsang kipai zaw hi ve. Hi na mi tawh kikholh ding hi ta leh mi tua dan khat lamsang pen negative lam vive maw. A no le khana vive a na pen kingaihsun. I ngaihsut pen picing zo lo ci mai ni. Tua cia tentan i kah tak cianga tua lam khat pana picing lo cih pen hi i khuak i ngaihsutna khat pen, nin a bang ahi kei leh vui a bang tawh kibang ahi ve. A yang tua tentan i kah cianga pen tua a vuite pen a kisen suah dan hen maw. I muhna pen bang ci dia ong man toto. Tangzai toto maw, picing toto. Tua dan. Ina tua pen banga pilna i theihna i thupitna maw, hi na. Tua cianga amah denga i cih dana laisin ai kei leh tua dana thu le la a thak ngai cih pen bel lamkhat pana input ai ve. I sunga ei guan hin maw, input. Input hi na, input om kei leh input om ciang bek pen output om thei pan ai ve. An i nek ciang bek a ong buk kipai thei cih dan maw. Ni nih ni thum an tang leng zong ong buk pai kul nawn lo. Bang cih dan input om lo ei cia maw. Hi na. Tua cia tua input a om leh bek pen amah output om thei hi na. A hianga en pilna tuamtuam i sin kei a leh pen output a man ding om lo i cia pen tua denga ong pai output pen negative vive ong pai tai ve. Maw. Hi na tua hanga khatvei cianga biakinn khawng le lawmte zong ka gen zel pen a diakdiaka ko ci mai leng hi AG lamte pawl bang pen ong piangthak ina, ong piangthak phet a lawpna tawh pen Laisiangtho sang khawng kah lo ina gospel hong pai pah vava hong na om thei khat le nih maw. Ina tuate ding pen lauhuai ka sak pen ka cih ciang a Laisiangtho sang kah masa ding cihna hi tuan lo in maw. In tua tawh kisai a ngen ding thu tawh kisai pen leihla le ka cih nopna them bek maw. Ni khat ni nih siate kiang a hoih taka a kiciana leihla le bang cih le tua piangthak phet a lawpna tawh kalsuan tak cianga Laisiangtho tawh kisai pen input om nai lo. Input om lo i cia pen tua output ding pen ci mai leng a nopna a khem kul le a phuak tawm kul hi ta. Ama hoihsak bek hi ta ding. A sunga om lopi khat a lak ding hi ta i cia maw. Tua dan ei cia pen Pasian thu vai hi le zong lauhuai maw. Tua ciang ei mimal a ding a pualama i zat ding ahi zonga pen tua dana pilna theihna tuamtuam i theih kei a pilna tuamtuam i sin nop kei le pen tua i ngaihsutna khat pen na picing zo lo. Tua ciang a tawpna tua i ten pen tua ta tua in pen a tawpna zong i lungkhawng khauhsak maw. Sintomsak. A dihkah tua teng sintom lungkhauh cih pen a tua dan pana zong pen damnama hong kipan hi na. A hianga pilna tuamtuam, thu le la tuamtuam thei, sinna tuamtuam hau leng pen tua ten pen aw hi pen hi dan om ta, hi pen hi dan om maw, aw hite pen tua dan ei cianga ei lam pan heh ding hi leng zong heh huai. A hianga aw hite pen hi dan cih pen kingaihsutpih thei ei cianga kiheh nawn lo, ai kei la kimaisak cih hong pen damnama hong piang thei pan ai ve. A diaka pen hi denga cirana lai khawng i sima in thu hawh i ngaihngaih pen input hi na, input ding pen a hun kigel khol thei ci ni. Kiging khol thei na. I guang nop teng pen dama kiguang thei. Ei hanga den a gen dal lian an pen i nek tua kino tha ngai ngai tua an i nek laitak pen i ngaihsut khol a i nek ai ve. An ka gilgel ta i ni ding ci. Ai dai len ding pen kigen khol thei lo. Gen thei lo. Mawtaw tuang laitak oma thu a pai khin om hi lian ta. Tua hi cianga input om nina, input om le pen bang huna dinga cina thu hoih la hoih pen guang guang nina i guan kei nak le pen a kisap huna pen amah a ut bang pai ding. Tua cianga pen ong pai vat cianga pen na sunga thu hoih om kei le thu hoih pai khe kei le pen a diaka sipuai bang hi le hi khat le khat meeting khonga bang hi le hi pen bang ci le ei a dinga pen big opportunity khat ci ni. Ei a dinga pen khuan lan hoih mahmah khat pen tua tenga nang sung pana thu hoih lo khat kammal neu ci khat pai keu le pen tua amau kiang pan ong pe ding teng zong kitat thei. Tua ciang i sunga pen input pen a tam mahmah le bek a pualama pai khe ding hi na. Kei bang tua na gen bel tha ngah lua ci ni. Bang ci le dinga ci dana i guang om kei le a pai khe ding zong om lo maw. Tua ciang i guang hun ni pen kithei na a pai khe ding kigen khol thei lo i cianga pen guang mah kul maw. Guang mah kul na kei bang nunga Singapore a bang a le inteng nasem khat numei khat hi na. Amah bang a hun khasum pen tam sang lo ci ni, a hiang khasum pana seh thum sa seh khat tua tintan na kah e. Ina na kah ina tua ka kiho sung suak ka lungsim khat hong suak vat pen kei le kei nong tha ka ngah khat ci sa ni na. Na khangno lai ina na sum le pilna khat na ngah nang ai kei le na kisap khat na ngah nang ina na sum le na pai maw na bang a le pahmai na sak le na khangham khit ciang ina bang a le na hun pahmai sak kik ding. Ina sum hi nawn lo maw. I khangno lai a sum pahmai sak le i khangham cianga i hun pahmai sak ding. Tua hi cianga ina dinga ci dana hi khangno lai bang hi le kei diakdiak bangin zong Sia Sing mi gen dan mah zong kei zong tintan ka kah cianga pen common sense khong kinei thei pan ci ni. Mi kiheh pai lo. Gentehna khat hong tum le zong bang tum ai tam ci kingaihsun kik man. Mate buaina khat om le zong bang a buai a ci tong pian gawp lo. Kawl lam bang hi leh kaltai nei ci leh ngaihsut hun kinei lai e. Bang hang a bang om ci kidawng e. A yang pawlkhatte ciang a tai pai ci pen common sense ciang nei lo mare, mi tawh kikholhna nei lo ina. Kei bang thang a tampi ang behlap khai ngei. Ina tua le khangnote bang hi leh seminar kah ding khawng pen na deihsak hia? Tinan kah ding khawng. Hih khangno hun in, okay, tua mai ina ci ven nei. Khangno khat ina, a khangno lai in bangteng, khangno ci cia khangham hun om cihna hi maw? Khangham, khangno, naupang ci om ai ciang a, khangnote pen khangham hong hi ngeingei ding a, khangno lai ciang a, tua ina a khangno lai pen a tomno khangno thei nawn lo ding cia maw? A khangham ciang a ding ina bangteng kiginhuai na sa? Bang pan kiginhuai na sa maw? Nang i mimal muhna ci ni. Ei bel pilna sang ahi mah bang a mare. Ding a i cih dan mah a pilna. Amah pilna pen en ding a i cih dan mah zong pen a tamzaw ina i nu le pa ten ahi zong a hun saupi ding pen ki-en thei lo maw, kimukhol thei lo, kimu zo lo ci mai ni. Tua i ciang a ei khangno naupang ten zong pen a pilna pen kideih lo phot limlim. Lai a ding thadah, ei kei le tentan kawh ding kah ding khawng le zong kithadah cih dan. Ei na a dik a ding a i cih i mindset tawh zong kisai. Tua ciang a tua khat, tua ciang a i lawm le i gual ding mahmah zong om lo e. Kei na i lawm nih le thum bang kikholhpih teng pen sa capu maw, lai uk mahmah khawng hi leh zong tua ten ong zel suah thei kha ding. Tua dan ding kinei lo hi lai. Ei mahmah in la lunggulh lo. A lunggulh lawm la kinei lo khat. Tua ciang i nu le pan la thang pe lo hi lai lai. Sum bei ding cih bang pen. Ina, ei a pen, ei mite pen a dik a tua e. Ka theih mahmah maw, hih tentan khawng a zong hih, tentan sang a pen, ei mite bang hi leh pen, a tamzaw pen nu le pa i sawl a ong kah tam maw. Tua ciang a hih Falam lamte khawng bang pen amau i lunggulhna tawh nei lo pipi a ong kah. En maw. A hih ka khan sang kum 6 le kum 8 sungah lamdang ka sak mahmah khat om ahi ve. Ina, tua pen kah bia dan hi va, Falam kah bia dan hi tam, ei mi le Falam kah bia dan le kilawm numei khat hi ina. Level 1, 2, LCCI level 1, 2 ong kah, a zom level 3 zong ut lua e. A yang a, thakhat thu ang zom thei lo, kum 2, kum 3 maw la kihal dan ahi ve. Tua level 3 ong kah ding ciang a pen a suhbu ping pua nei nai. A suhbu pua ina. Tua a suhbu phau ina tua. Ko ya. Thenum tan. Sim ngeingai. Sim ngeingai. Tentan ciang na hai na. Lamdang sa ina. Aw, hih zah taka mare pilna deih a sum khol cih dan maw. Hi na. Ka yang pawlkhat tua dan a pilna a deih na om veve hi na. A dang ten pen ei sanga i dang lawm ten pen pilna na deih zaw maw. Hi na, bang ci le pilna tun tulaitak lian pen i gam pen kibuai ina. Ei i deih gam nuam mare, gam hoih mahmah khat a piang nang pen bang ci dia makai, mipil makai kisam mahmah. Tua i khuazang, i gam bup, i minam bup ina a mipil dan lai ki-uk hi ding. Tua cianga i makaite zong a pil a kician na hi peuh leh pen a sawt lo a ei deih dan khat maw. Tua pen na khat ding. Tua i cianga pen pilna pen kisam mahmah. In pil peuh leng bang hiam cih leh tun i pi bang pen Daw Aung San Suu Kyi bang zong pen tunung Covid lai hong bang pen Sente hi ta leh, India te hi ta leh, zatui bawl, Covid zatui bawl ina. Amau gam a zang lo ina, ei Kawlgam hong pia masa hi maw, a mawkna hi lai maw. Tua pen lam khat pan pil lua i cianga a mai mu nuam hi a. Tua hi a. Ka cih nopna tun ei Tedim ei ve maw, kei Tedim hi na. Sang hi dana ong minthang tak khawng cianga pen i lawm Falam te, Lusei te khawng in zong pen i post khat khawng hi ta leh pen ei Tedim pau khawng a ong comment sese. Tua ciang kimuh ciang zong pen Tedim pau a ong hopih ahi ve. Cih nopna pen amau sanga i ta zawk nak a leh maw, a sum le pai bek hi lo. Pilna mahmah, pilna mahmah maw. Amau sa i pil zawk ta ciang pen ei hih nang zui hi leng. Tua cianga sum i hau zonga amau sanga i ta zawk, pilna i tai zawk kei leh pen amau bel bangmah ong mu ding hi tuan lo. Tua ciang en a no, amau in nungmah i zuih kul ong suak veve ding. Cih dan. Tua hong zong om maw, tua ciang pilna pen thupi mahmah ka cih nopna. Tua i cianga hih khangno ten pen hi thei leh, pilna pen ong kinina hi leh bang hiam cih leh pilna pen ding ai ci dana investment ahi ve. Maw, kei bang tua dana a tuat ngiat. A tuat ngiat hi na. I khantoh nading ahih nak leh pen inn nei a pilna nei loh sanga tua inn zuak ding ina sang kah ding kei a pen tua dan kei lungsim maw. Tua tentan ka kah nop laitaka inn a tena ong pia zo lo hi ve. Tua cianga tun an nek ding hong nei, inn hong nei, cycle hong nei, a hianga hi ka kah nop tentan kah ka kei leng pen kei a khian om lo cina a ken ngaihsun e. Tua cia tua inn le lam zuak ding maw, leitawi ding maw, tua tawh pen hi ve ding. Bang cileh tua i sang kah theih, laisin theih hun, i khangno hun khat pen zong pen a hun khat ciang bei ding ei cianga maw. Tua i cianga pen a hun laitak mah a kah ding. Tua cianga tentan tuamtuam pen val ci om lo hi. Val ci om lo. Ina i zat pah kei zaw phamawh lo, val ci om lo. Bang hang cileh ngaihsutna khat i ngaihsut tak cianga pen tentan tuamtuam, pilna tuamtuam a sinten pen a man taka ngaihsun thei titi ciahciah a. Gentehna buaina hi sung pana bang buaina piang ding, bang hamsiatna piang ding, bang phattuamna piang ding a teise a mo ngaihsun thei hi pah. Tua ten. Hi zang tua lai muna en zang cih lian zong pen ei len kiphawk nawn lo. A hianga tua dana i ngaihsut theih pen hun khat lai-a tentan tuamtuam, pilna tuamtuam i sin man na hi le lai ve. Tun ya, lai ki-at hi lai, lai ki-at khat pen hi ci en leng en kithei yau ai ve. Ya hi dan i theih nang pen tan lang tan khat kim lai pen A B C D 1 2 3 pen khial lianga i siamaten khut ong sat sat a i hih cianga kum 10 val i muh tak cia hi pen a kithei yau ai ve. A hianga tun hi dana i et theih cia aw hi lai 1 2 3 A B C ci i sim theih pen tua kum 10 val bang sin ci pen en kimangngilh ta. Ka ci nopna maw. Tua cia tua i pilnate pen tua dana a kizang thei. Hin a diakdiak a hi Covid le gamvai hi diak cia Kawlgam bang pen tampi ong buai maw, ina maban ding, khantoh ding tampi ong kina kha dai ve. Ina sepna zong tampi tak lem nawn lo. Ina a diakdiak i lungsim mahmah pen bang ci dia, i lungzing tektek maw. I lungzing ina bang cia sep theih ding om nawn lo dan khat a kingaihsun sun ta e. Ina tua laitaka hih pen bang kisam ding cia kei bang tampi tak ngaihsun e. Bang ci le sang nasepte zong pen mi lah khat khat nih nih bel om sam in a hianga ei deih banga na khat thei lo. Tua cia a khawl ta ding maw, bang ci ding maw ci khat a om ina. Ya tua pana tentante hi kei bang tukum sunga kipan tentan khawng warana a man tam ci ni maw, a kah pan. Hina nidang bang pen ni khat a teng khat teng nih tentan cih hong pen Kawlgam sum maw, ni khat a teng khat teng nih tentan hong mu leng pen kisam kei a ci kai ve. Hi te pawl hi zahzah bei kul kei. Tua na hi kisam sa nawn lo. Bang ci le i lem laitak pen, i nasep a senpi laitak pen pilna kitangsam sa lo. Hite kisam kei cia kingaihsun maw. Hina a hianga tua hun tak cianga tukum kipat cianga pen hih pen hi zah tam man ei cianga kei dia phattuam dong hi ci tawh kah ci ni maw, kah ina. Tua tukum sung kha nih kha thum sung bang tentan ka kahte bang pen teng 300 val bei ai ve. Khat bang pen ni khat a teng 5 hi yau tentan ci. Ni khat maw, ni bup zong hi lo, ni khat teng 5 nong ci dan khawng hi yau yau. Tua dana tentan hi na, a hiang tua sung tenga pen bang hiam ci le ka theih pen ama, ci mai ni, kei a yi chin pen hih ciang bang hi le pen tua hih ciang pana khang pai to pai to na, a pai to, ka khang to no phanga pen hih kei a yi chin hih ciang ei cia hih nong khak tai. A hiang kei ut pen hih ciang a ut. A hiang kei a yi chin pen hih ciang bek ei cia pen ka kah to bang kah to thei nawn lo. Tua kei ngaihsut theihna le kei theihna hih zawhna tengin pen hih ciang bek ei cia tua nong khak ta. Tua cianga hih khengval theihna nga pen kei a yi chin khat, kei hih theihna siamna khat pen ka behlap kul ding cih khat pen tua pana thei e. Tua tukum kum kipat sung bek pen tua dana tentan tampi tak kah ina. Tua khat cianga pen ei zong tua nung kizui a kikhangto thei. Ci dan na, ci nopna pen pilna i sin tentan i kah tak cianga pen tua ei a yi chin khat mare, ei kivakna khat pen ong sang ai ve. Tua ong sang a le zong ei zong pen ei bawa maw, ei life zong pen tua dana kikahto thei ai ve. Tun pawlkhatte pen aung nuam cin ni, hih ciang tung nuam a hianga ama i theihna le siamna ciang pen hih ciang bek ei cia pen tua pen kheng ngei lo ding a. Kheng ngei lo ding. Kheng ngei lo ding hi a. Maw. Sum le pai a nei a gentehna na ama hih ciang, ama pen hih ciang tung nuam e, ama i chini pen hih ciang ina deih lo pen a sum a nei phiat zong a hih ciang ei phiat a kah to thei lo. Bang ci le control zo na lo ciang a ke veve ding. Ke veve tua hi a. Cih dan hi na. Tua i cianga tu nung lama i podcast te a en leng pen sia pawlpi kem, pawlpi lian a kemsia pawlkhatte bang i dot tak cianga pen amau pen continuous learning cih khat mate. Nisima laisim maw ai kei le thuthak limlim pen zong ngiat maw. Tua ciang tentan kah ngiat cih dan hi na. Kei zong pen tua dan ma tentan a kikah a den hi na, kum siala pen certificate nih le thum pen a kila den ahi ve. Hin a hiang khat vei cianga tua dana hi haksat hun sungah cinopna hi haksat hun, hi haksatna khat pen kantan zo lo cih pen ei i kivakna in, ei i kivakna khat in na zo nai lo na hi lel ahi ve. Cinopna pen haksatna sanga i kivakna na lian zaw leh pen tua haksatna pen ei a dinga bang a neuneu khat na hi lel ta ding. Kikan, oltaka kikan thei ding hi yau ta maw. Ci khat ina tua i cianga pilna pen kisam mahmah ci khat. Tua na gen zon lian zong ken nong tha ngai ka ci zang. Khat vei cianga hi ciang bang ci ding hiam. Leltak aw i cih pen e. Ai kei le tua en leltak aw i cih pen pawlkhatte a dinga na lian mahmah thei e. Pawlkhatte en lel, tua leltak koi a cih pen ei a dinga pen piahtana pia gentehna ina. Hauhna tawh bang sum le pai tawh gen leng bang kei bang ka lawmte khat ina a gen zel khat. Manzaih bang hileh lawmte khat bang hileh i amah a neih sunsun tawh lei ci ni. A neih sunsun tawh sum khol teuteu, sum khol teuteu ina tawh pen aman camera neu khat lei. Tua tawh man manzaih, manzaih cia man, manzaih khat cia 30,000, 40,000 ngah e. Lawmte khat leuleu a dinga pen tua pen amah na van golpi nei cia ngai. Van golpi nei e. A teng za sim man ci ni. Tua cianga tua a man pen bang ciam cia. 30,000 man khawng tawh manzaih khawng bang a le cihtak lopi ci e. Den a cih dana. Khat a dinga pen cihtak lo i cih pen khat a dinga pen a bawah na i thei e. Ai cianga dinga cih dana i nuntakna sungah zong haksatnate khawng zong pen dinga en pilna le thutheihna tampi tak na nei leng pen hi haksatnate zong pen aw hi thei mai ve. Koi vo kizi ei a ding na neu lo ta. Bang ci i theihna tam tai ci, tam tai cianga. Ina tua cianga hi tenga bang khat a bang dinga na ci i tintan kah pen investment hi na ci pen kei bang ka theih sinsen khat a ong en kha tam thei lo ina. Kawl a mudik a cihte maw hina sia Michael Khup te, Mangla Hill te hina. Ka neu lai ka edit pen bang hiam cileh. A inn uh pen ko bang a unu siama wai te kianga nia ciang khong kah, cisen khong kah ka cianga a inn nung uh pen dap inn ina. Tua pen a nu ina pen sanpiu zuak ai ve. Peter na sanpiu zuak ina. En leng pen senpi vet lo ci kithei ve. Ai unau tam lai cia maw, pilna zong vive, college sang kah, tan sam kah, tua dan ve ciang. Ai anga ka edit cianga tua pen amau gen lo kei, kei a pualam pana ka edit cianga amau innkuan nuntak zia ka edit cianga. Sia Khup Buai hong ngah, siama Wai na hong sem, a nuai ah siama ten na hong sem, a veka na hong sem cianga sia Khup bang na hong sem ina Mangla sang khong limtang hon kit cianga pen. Inn pen lam kik pan lam pana inn. Tua lai ina ciang ei mite bang lel cianga i neih khempeuh tawh inn kilam e. Inn kilam ina tua tua pai ina pilna pen thupi lo ci lon thupi mah ina hianga i neih val tawh pilna kizong minam a kei bang ka muh mah. I neih val tawh gentehna ina tintan kha kah nuam sum om kei e ci. A hianga hi tenga i deih i duhte kilei zo e. Sum om kei, sum om kei kici. Tua ina en koi thupi sa zaw maw. Tua cianga thupi i sak zaw pen ei pen hun khat cianga thupi tak hong bawl kik ding ahi cianga pen. Kei bang bel tua na gen na tungtawna investment hina. Tua cianga zong thupi kong sak mahmah khat a pen. A diakin a nunga Singapore ka pai zong ya, nu niang ina ang cina. Ei Zomite mah ci zel lo ding ni a, ci a na thugen ciang. Ina, ei Zomite ci cianga a kihawm thawi lo napi ina, i gen kideihsak lo ci ni, ei zong bangmah pi hi nai kei mah. A yang ina, dia nong gen te laka thupi ka sak mah bang, nang zong tintan, nang zong tintan piapia trainer khat. Consultant khat. Nang zong beh sum tampi mah tawh hong kisam khat. Tintan zong tua khat pen tintan kah lai a nang. Tuna a tamzaw pen kei muhna a tamzaw ci mai ning tawh pen. Ei mite bang hileh state tung khat a kah, ai kei le sin tung khat a thugen khuan ngah le sin theih dinga kituat nawn lo. Zan zong ia u Tangsam ina a iang in kha tam thei lo. U Samuel ina bang ciam ci le a post khat a. Ei mi pawlkhat ci a maw, kim khat te ci ina. Worship khat vei makai le pen, ama makai ca lawm mahmah napi ina, aman makai kei le pen, la sa thei lo banga let paih ci. Pastor pawlkhat leuleu cianga ama thugen ciang pen tha ngah lo kithawi na hi ziahziah. Ama thugen lo ni ciang ama lusu ci. Khawng lusut san cih a kipan. Ina pilna pen kilak beh sawm ngiat nawn lo hi ciang tua pen ei le ei kilimit mit kha maw. Tua ina tua khangto lo hi cianga tua i a bang a le hamphatna zong ei kiang tung zo nawn lo ham a na kha zong. Tua hi cianga a tamzaw pen hi teng bang hi leh ka et cianga Warren Buffett bang hi leh ni khata pen laimai 600 sim cih pen ei i etna maw ei kei bang ka muhna bang hi leh tua dan hi na. I zahta hau amau thu dong en sin cih tak sim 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 in amau thu tawh i tha ngah lo ina amau bang laibu sim lai ding kici nuam thial ding maw. Ina hi bang a le stop learning, stop leading a kipan maw, stop learning, stop earning ci a kipan maw le again na tungtawn a bang kei bang tha ngah ina tintan piapia khat ina tua kum kipat sung bang pen teng 300 bang tintan kahna zang ci pen. Khatvei cianga a na golpi semte khawng pen a en theih huai loh ziang mare amau zong bangzah tan a invest ina pilna tua ci kei bang tawm ceng sia sia tua la deng bang a le khangno lai pen hauh sawm ngiat lo lam kei zong sum bel deih sum bel zong a yang hauh sawm lo hi sum tawh hauh sawm lo bang ci le sum bel a kizong zong thei ina ka invest nang koi tengah sum met bawl na hiam ci ka investment pen kei le kei tung hi. Mi thupi tak ka kimu ciang kimu ina ken an khawng va taih mere tua dan tua dan va pai ina tintan tuamtuam om le tintan kah tangtang ina ka bat tantan kah simina om nak le simna pelh ngei lo. Ina pan tua pen kei investment hi sum tung hi lo. Mi tungah invest hi pilna tungah invest hi ka cih pen kei bang tua nung gen ciang kei mong tha ngah phapha tua tungtawn ina laibu bang bu giat bang gelh ta ci leng mare sanang. Tua le laibu sim i manphatna tawmcik nong hawm san lai dia laibu sim i manphatna sim huai zia maw. En i tha i dah man bek hin maw. Laibu pen gelh taktak ciang ha bel ol lo e. Kimawk gelh ziau hi dana tun tua hi dana video zaih i pau ziau dan hi kingah lo maw. 10 vei bang edit kik kul e. Maw edit ina. Tua cianga kei bang hi le ka gelh masak pen sumkhol zia ci ni maw sumkhol zia hi na. Eng tua sumkhol zia ka gelh theih nanga pen sumkhol dan ding tentan hong pia kei mah man zong zang maw. Hi a yanga sumkhol ci pen ol lo e i theih sa ba a tam zon ba sumkhol ci i lop lai tak kikhol maw. A ding mah ciang kila kik thei e. Hi ka khol pen ka zat ding mah ka khol hi lo mah ci la kik ve. Hi na tua dana lak kik zel hin a yang a tawpna ah khol lam thei nawn lo a mare. Sum ngah cianga hi zah khol hi teng pen sawm a khat hi teng pen sum khol ding cina tua dana automatic a ci mai ni a lot ngah phial ci ni maw. Sum i khol lam zong thei nawn lo ci dan tua hun ka tun ciang beka tua sum kholna laibu a hat pan kai ve. Hi na tua i cianga kei zawh sa ci mai ni maw ka zawh tak ciang ka zelh hi na. Tua ka zawh theih nang pen kum 7 kim bang. Kum 5 a tawm pen kum 5 a zawh cianga sumkhol pen ngeina seh pan. Ngeina pai thei pan ai ve. Tua i cia tua kum 5 val bang ka sin khat pen laibu khat ah ki-at ina tua pen a sim ina pen nai khat sunga tua mi khat i thusim a thei thei ai ve. Hi na mi khat ina tua cianga lam khat pana ei a dinga i lak thei a le pen a hoih mahmah na pen ama i aman kum 30 bang a sin khat a ka kum 30 hun a piak khat pen en nai khat sunga zong tua thupha ngah theih ding nilan a kingah ai ve laisim lai a manphatna maw. Cih dan. Ina tua tungtawn a bang ei khat ong dong lai vet leng tuan bang ei mite bang hi le a tamzaw ina phone om e phone om e ci e. Phone om i lo maw tua laibu lei lei kul nawn lo pi phone mah. Phone sungah na khempeuh om e ci. Phone le laibu i bang a le laibu sim mi khat a sim kipan ci leng zong tawi a yahta khat maw. Laibu mahmah tawi a sim i a thupi bang a le a manphatna i ci diam. Kila phone sung pan en thei leng manpha a kipan tua teng nang i muhna koi bang a zang ding bang hi leng koi na api zaw. Laisim uk taktak ten bel ama a laibu mah maw. Hong sim ngiat ding. Ena khatvei cianga sim a kideih nuam ten bel a phone tawh ci. Phone zong om lel ci bel pau laba zong bel kizang thei. A yanga phone cianga bel ama a veka kim luai cia maw. I laisim laitaka message lut ding phone lut ding maw. Message lut message i et kala bel i theih loh kala nai lang nai khat pen Facebook tawh zong hun bei yau thei maw. Ci dan ina. Tua cia laibu tawh sim leng pen tua i utna khat pen en lai hong lai tui tawh maw, kigual thei, kita te ciang laibu tawh kikhep ding na, i tunna ciang kithei yauyau thei. Tua ciang a mailam a tua mun, koi lai a tua mun pen gen a le ci, lem yau leng zong nop e. Laibu pen nop mahmah, ci dan maw. Ina, kei bang, bel lai sim pen uk luai lo, en a hiang a, laibu khong bel leilei e. Maw, Yangon ni dang Kawlpi a om a hiang Yangon pai leng, Yangon pai leng pen ka lei a tamzaw pen laibu vive ai ve. A hiang a sim zo khol lo ci ni maw. A hiang a ka theih nop khat om ciang a, tua laibu a cih thei ka ciat lai yau a, tua mun en yau ina, tua pen tua ding a zong hoih mahmah maw. Ina, ka ci, laibu bang pen, BU 1, BU 2 kim bang ka lei om e maw. BU, ina sim lo lo a, hoih ci dan. Hin, tua ciang tun zong, khualzinna zong bu khat ta, tua dan a pua den, ina, vanleng tung khong a, tua dan a ihmut khong suak lo hi leh zong tua sim ci dan a maw. Om den, tua nuam zaw maw, ama phone ciang a pen, a man la neu ina, ding a ci dan a, ei i lunggulh zah a pen, a yong sai mu maw, ki thei tuan lo. Hih bek ki focus thei lo suak ve. A dang zong lut lut thei ciang maw, a dang lut lut thei ciang a hi na. Kei bang, tua tungtawn a kei zong kei mimal muhna bang hi leh. Gamdang khong a zong sang gen leng, i US te khong a zong ina hi a taktak a, amau teng mah ina laibu teng pen phone sung et theih ding ang bawl uh ci ni. Tablet khong bawl na khempeuh ang bawl na. A hiang a amau gam ah laibu mah sim tangtang e. Hih sung ah bel kiguang thei. Kiguang thei na, kisim thei mah. A hiang a tua a bawlte mahmah gamte na leng zong laibu mah, tua library mah hong a mah de. Library pipi. A hiang a bang kei bang lamdang ka sak pen, nung a Sen gam a, Macau a ka pai a. Lamdang ka sak diak pen, a dang library tampi om ci ni. Mi au sungah library bawl na, tua library sungah pen. Sang gen leng, tua teng ina computer sungah tua laibu teng om ding ai ve. A hiang a tua sung mah a pen dim ta khangno ta dim zihziah ina, a laptop koih ina, laibu sim ina tua pen study bawl zihziah, laibu sung mah na om e maw. Ina laibu pen, bang ci ding ia, laibu sim uk taktak te, a laibu zong a it hi mai va. Ina, kei zong tua Sia Singpi ci dan a, Zangkong hau pai leng pen, laibu sai bang pai ngam lo e. Bang ci lei kha den, lei kha den, a hiang a vek a sim man maw ci sim man tuan lo. I sim man teng ki, i deih teng kilai ina, i sim man hun a kisim, kisim, kisim ina. Ina, kei bang, lai sim i manphatna tua ciang ding a Sia Singpi cihna zong, ka thangahna khat pen bang hiam cih leh. Lai sim i manphatna pen, mi khat ina gentehna Thomas Edison pen, mi thugen i zak zo le i sim ciatciat pen kibang nawn lo ci ni. Kum 70 sung maw, kum 80 sung a mai a pian pan kipat a a sih dong a haksatna tuaknate, a man tua haksatna tuak ciang bang ci phisian a. A ngimna ke bang a le, a mai sepna khempeuh pen en kimu to thei ciang amah dan in a haksatna khat tuak le ei a ding a pen ding a ci dan a. Sia Singpi ci dan a haksa nawn lo ziau e. Neu no hi ziau e. Aman, aw hih pen hih le hih dan a phisian ding hi lo maw, mukhin mukhin e. Ina, gentehna ina, Tedim pai ngei lo khat in, Tedim pai dan pen video khawng in ai kei leh, a dan teng na thei ding, Taingen na tun ciangin guah zu thei ding hi. Ciangin tua tengah ansai om ding ahih manin ah, Kawlpi panin na nai khat lang na pai khit ciang ansai om pan ding hi. Na khempeuh a kisam khempeuh na thei khol leh, a pai ciangin ama ding pen lamdang nawn lo, a pai ngei na sa hi lo hang. Ama ding lamdang nawn lo. Bang ci a man za khin ahih ciang thei khin ahih ciangin. Ina, a thei ngei nai lo khat pai leh pen pawlkhat in a lam, a pai ngeisate ding a lamdang vet lo hang a. Gentehna Khamtung bang pai leh, Mangkangte bang pai leh, i kawlak khawng beh, i bawm khawng lamdang sa amau ding a mu ngei lo ahih ciangin. Online lim zong mu ngei lo ahih ciangin. Ai online mu ngei khat in, oh, tua online ka muh pen hih dan ahi ve maw, lamdang vava nawn lo e. Ina tua pen zong ken, tha ngai ina laibu sim i manphatna zong pen i sim tangtang ding mah le. Ina hih pen matihsei sunga dinga Sia Singpi a masa a genna sunga matihsei sunga kiguangguang khat mah le, unconcept sunga kiguangguang hi ina i thoh khel hun ding kithei lo. Kei bang, hih ka 2017 khawng pan laibu sim kipanpan ka hi cianga kum 4 kum 5 sung pen ka laibu sim i manphatna thei vet lo e. Bang a laibu ka simsim manphatna bang. A ianga sipuai khawng sem a mi khawng tawh ka kithuah cianga pen tua pen uliante tawh kimu leng pen kigin kul lo a i pau ding dan kithei ziau. I laisimna sun a om ina matihsei sun a om khin e. Ina kei bang tintan ka piakna kha suak ka gen khat ABC pen a patpan a tawp dong simsak zel e. Ka i ka khoi dong simsak ina. Nui ziahziah ve, a iang ngah lai amau. Na neu lai uh a pen tun simsim nawn lo na hi ve, a iang khatvei guang khin na hih ciang uh a, a hun na tun ciang a hong simsak le no pusuak ziau thei. Tua bang bang a lai i sim zong pen bang ci ding a le ama a kisap hun ah amah le mang pusuak maw. Ina mi tawh kizop zia, sum zek zia, mi pau dan ham dan, mi tawh kithuah a khawmte pen laibu sung mah om hi cih pen gen phapha nuam hang ina, hih laibu simna tawh kisai bang hileh a pil bang a le mi lawhcing, a laibu sim khempeuh lawhcing lo, a hiang a lawhcing khempeuh pen laibu sim ngei lo khat zong na om lo a cih bangma. Ina tua pen thupi sang tua ciang ina, kikum to lai leng i, ei mi sungah e le i, bang ci ni a, personal coaching i ci hiam, consultant tawh kisai zong ina, hih zum lam nasep ahi zong ina, hih ngimna kician nai lo a nei, ngimna kician a nei nai lote, tuate bang pen, a masa ina ci ni, ngimna kician a nei nai lote pen bangci tha na pia nuam a? Bangci le ngimna a thei nei thei uh tam maw, ai kei le ngimna kician a mu thei uh tam? Amah mi khat, i kum, Lai Siangtho a ia bang le kum 60 banga tuat leng maw. Mi khat i leitung i nuntak ding pen kumpiten zong kum 60 a pension pia i cia, kum 60 bang hileh pen a lang kum 30 maw. Kum 30 hita. Tua cianga kum 30 i phak ma a i nuntakna i bawa a dinga bangci da a chikhan na khai leh foundation na kip khol leh kum 30 i phak ma maw. Tua pen deihsak ing khangnote ding maw. Bawlung puai bang en leng zong pen hun nih om ai ve maw. Hun masa le hun nihna hi na. Hun masa a goal khupna khat a neih kei ua leh pen hun nihna ciang patau ta. Ai ve. Tua cianga hih kum 30 i phak ma a bawa a dinga i nuntakna dinga foundation khat a kip kei a leh pen tua kum 30 zawh ciang hi leh pen i thasan ding zong pen bangci dia haksa zaw. Haksa zaw. Tua ciang hih kum 30 i phak ma kum 20 kim a kipan pen dinga dana laisim hitaleh nasep tuamtuam pen ei ut peuhpeuh pen sin lel ding, sem lel ding a ci kai ve. Sem ding ina tua sung pana ei tawh kituak khat kimu limlim ding. Ina khat bek bel sep theih, sep ding hi lo in maw. Ina a tuamtuam sem ding, nasep tuamtuam sep ding bang sem tua sung pana ei i nopsak nasep pen i muhkhiat ding. Tua i muhkhiat tak cianga pen tua pen limtaka mangte pau le professional dinga mare. Hoih taka i siam donga tua pen hanciam to ding. En dinga i cih dana laibu sim ciang zong tun pawlkhatte na laibu sim ding bang sim ding ci thei nuam ding ai ve maw. Tua ciang nang i professional cih cianga na nuntakna na kivak nading pilna siamna pen bang. Bawlung maw, ai kei le music maw, tua na kitheih tak ciang tua pen professional donga hoih taka i sin ding hita. A hianga sayin cih khawng, computer cih khawng bel, mangpau cih khawng pen professional ahi kei zonga a theih huai ciang khat tawh mare. Tua hi ding. Tua cianga sang i kah lai-a major le minor om dana maw. Tua ei professional ding pen major a la ding na hoih taka sin ina. A dang teng zong pen hemkhia tuan lo ding. Sin nawn lo ding ci tuan lo ina minor a theih sawm veve ding. Tun gentehna amah khat bang pen bawlung suai ai kei le music bang ci nei ina a kasa tawh hin. A hianga mangpau khawng ai kei le hi sayin khawng zong pen bel a puatham a thei lel, theih sawm lel ding ai. Ka cih nopna maw. General knowledge banga nei general knowledge banga theih kul veve. In a hianga tua ei i kivak nading, i professional ding bang hiam cih thei lo pi a, i professional lo ding pi hong major ana hun i piak ngawp a leh amah tua hun tak ciang pen i hun bei pen tua pan ai ve. Bang ci la mi khat pen Pasian in zong i suah kipan tua talent khat in piaksa ai ve. En tua pen ei le ina i muh ding thungetna tawh hitaleh i hanciam kul maw. Tua i muh kei a leh pen tua i muh mateng nasep kician lo a kipeipei ding hi lel. Mihing khat maw. Tua ciang pawlkhat tena a hih nasep lem kei, hih nasep a bang cia gimhuai a cih cia leh pen tua Pasian i a piaksa nasep a sem kha nai lo hi a. Lam khat pana tua dana a zon kawmkawm ah a mai nasep ding a mu lo ah a nuntakna bei zong lei tua tampi tak om maw. A va kawmkawm ah hin tua i cianga nasep senpi kei, lem kei, nuamsa lo a cici a nasep a laihlaih ua leh pen tua Pasian i a piak a sepsak nop khat pen a sem kha nai lo hi a. Hina tua i cia tua pen bang hiam cia tua pen i muh baih ding le tua pen mah professional dana major a hoih taka hun pia mare. Tua pen hoih taka siam sawm ding tua pen thupi maw. A tua lo dang teng zong pen hih theih zah a minor a general knowledge dana thei veve ding maw. Ci dan. Ok. Lungdam ei, hih teng bang hi leh tua siapa cihna tungtawn kei hong tha ngai ing in ah. Kei bang tua ding a na cih dan a ngimna kician a mu nai lote bang hi leh pawlkhatte hi leh, bang sem ning ka le ci in ah a ngaihsunsun a ni tum e. In ah Mikangten, Mangpau a sem lo bang ka ngaih hang in ah, you need to do something maw. Khat limlim na sep kul hi. Thadahna, na thadahna tawh pen na uk pen mu ngei lo ding. Ciang na sem limlim ding ding a. Sem ding in ah na uk bang a le na lung a duai zo kei, lungnopna na ngah kei le pen tua pen Pasian in, na phunphun lai le pen Pasian in tua pen nang sep ding a pia hi lo. Tua ciang pawlkhatte bang, kei bang siang gen e lawmte, i mai nga piante bang hi le. Pastor hi in ah, Pasian nasem hi in ah, a phunphunte khawng pen. Ai kei le, tuate bang hi le, Pasian tua lamah talent hong pia lo ai tam. In ah, gentehna, lasa hi in ah, lasakna tungtawn pan a, sum ngah lo ai kei le, mi amau lamet za tha kipia lo in ah, a phunphun a, a hangangte pen, tua pen amau sep ding hi lo in ah. Tua pen a theihna ding uh a pen a sep lo phamawh. Ei mite pen pawlkhat pen ngakngak lai e. Bang sem ning ka le ci ngakngak. Tua ciang pawlkhatte pen sem in ah phunphun lai i hih le pen i phunphun lai sia pen i nasep laih ding kei bang thupi sa maw. Laih lel ding khangno lai a ding ai cian a hih pen khangnote i gen ai cia maw. Khangno la laih lel ding in ah a tawpna pen ei a ding khat pen kitung ngeingei ding cian i nusiat zawh vet lo. I nusiat zawh vet lo, i taisan ngam vet lo khat om ding in ah, tua pen i na khat ding. Tua ciang a, gamdangte ciang a pen tua theih theih nading uh a zong pen amau pen kitrain cian hi. A tuamtuam gentehna Finland education bang hi leh amau naupangte pen KG a kahte bang hi leh bangmah sinsak nai lo in ah. Bangci ding ia, lai sinsak lo in ah, sang in ah kimawlsak. Kimawlsak. A kimawlsakna pan a en en in ah, amau pen tua lam ding hi, tua lam ci zonpih e. A yang a, ei mite pen tua lam hi lo i ciang a, a yang in ah hih teng ah thuhoih khat om pen bang hiam cih leh, hih pen kihuh a kul hi ei. Pasian in ah tua ding a cih pen a hopih ngiat pen na tawmcik bek om e. Hih pen ei zon ding, tua ciang Lai Siangtho zong in na zon le na mu ding hi ci a ciang a. I zon theih kei le hong a thei, a zong theite, a zonpih theite pen. Hih pen pilna mai man in ah tua pen. Hih teng ah bang, ong ente sung ah bang, gentehna na khangno lai in ah bang lam ah tai ding cih pen na theih nop le, mate thei thei lo, koici kan ding, ka zon dan ding hong thei keng na cih le pen. Tua pen, Sia Singpi ahi zong mate, kei ahi zong pen kihopih thei, ko hong kuppih thei leng mate, hong kuppih leng pen a siam lo zong hi kei a yang in ah, ko i nasep ci ni, Sia Singpi le kei bang i ka nasep kei coaching mate, personal coaching te bang hi le pen, nang bang lam ah Pasian talent hong pia cih pen kizonpih thei. In ah, question tampi om ci ni tua teng ah, Sia Singpi in zong pia thei ding, ken zong pen hong huh thei ding hi in ah. Tuate pawl pen kisam in ah ding a, Sia Singpi cih dan a, ei a ding lopi khat pen, i mija ding khat pen maina sa in ah. I hun khempeuh i piak pen i sum la bei, i hun la bei ei, i lung la kim lo. Tua sang in ah sum bel bei mah ve in ah, na uk khat pen kum 4 kum 5 na uk thei lo a na taitai sang in ah. Lampi man thei lo a zong kawm a na taitai sang in ah. Lampi man theih nading a thei ti khiang dong vingving in la. Pai lecin pen ni 5, nang le nang in zong tawm a na pai pen ni 5 na zekai ding le. Nang le a theite dong ziau lecin na dot hun pen ni 1 hong sawt thei mah ding. A yang a, a zing ciang pai ni 1 a tung ziau ding. Tua le nang ni 3 pen save mahmah lai. Tua hi manin ah tua zong ko hong huh thei ding hi ci zong, ko i nasep pen tua dan hi maw. In ah ka khuapite bang ci, nang bang ci dan, na nasep dan ci tel zo lo, tel thei lo ci ni. Hun tawh mate mi kuppih a consultant, coaching piak ai ciang a hi in ah. Sia Singpi bang hi le, a sep zawh pen sawt mahmah tai manin ah tua pen kidong thei ding hi ci pen zong. Tua nge khat hong lut le lo khawng e. Ai lo hi, bang ci le. Kisam mahmah. A ci lam i khiat le. A za nih kisum, a za nih hun bei ai ve. Lam i khiat le maw. Kileh kik un lai tua i kileh kik nading tawh maw. Tun gentehna, Mali pan a Penang pai ding pen. Mali, a leh lam a Singapore lampi lam i pai khak a leh pen. Singapore lam a tai khat i tun leh Penang tawh tai nih kikam lat ta. I lam khiat la lam tai khat i tun ciang a, i pai nading tawh tai nih kikam la. Tua i ciang a, i loh kik ciang a za nih a kiloh kik e. Ci dan hi in ah, tua i ciang a, tua pen kisam mahmah maw. In ah, i mite in bel tam zang lo nai lo ci ni tua personal coaching khong pen. Gamdangte bang in ah limtak a zang in ah, na khat peuhpeuh a sep ma, tua Japan te i kigai te khong bang e. Tuate khong bang zong amau pen na khat peuhpeuh a sep ma pen tua pen limtak a, tintan kah phot in ah tua ciang a bang zui ding ci pen amau pen khentat pan. A zuih ding uh a khentat ciang zui pan ci ni. Ei pen, ei teng ah a kilawm kei tam bel thei lo. Nungai, sorry, nungai bang khat gen khin leng kilawm vo. In ah. Ei mite pen ci. Kipawlna bawl masa in ah. Tua ciang a sep ding uh zong pan ci e. Kipawlna om mai, ei teng om hi ciang kipawlna khat thawng lo dia. Phoisi khat thawng vat lo dia hi na. Tua ciang a kithawng ta, tua ciang a na sep. Tua le bang i sem tam ei teng om khawm ta ei ciang hi na. Cim kei ve aw bang sem ning ci kan. A gamdangte pen bang hiam ci na. A sep ding uh tam lo ei ciang ei kipawlna om lo phamawh ei. Kipawlna om kei le hi pen lem kei inte ci kipawlna. Sep ding om mana kipawlna hong. Ina tua mah bang gamdangte na a sep ding khat a theih ciang kipan e. Theih sawm masa kal. Ina ei pen bang ci ding a le experience pen thupi sa maw. Ei mahmah khat in hong gen, lam man hong gen gige pen ut lo ina tua pen. Ei ut bang a va zong ina kigim ina tua pen na khan. Tuna pen experience tungtawn a pilna zon hun pen hong beibei ta. Pawlkhat bel i thuak om ve maw. Ei nga tuna pen ei mai-a mi tampi na pai khin ei ciang mi bangci pai a tuate pen kan ziau leng pen ding a laibu sim mah tawh kibang ina. Mi kum 60 a sin uh pen en ni khat sunga nai khat sunga kizo ziau thei ding mede kipai ziau thei ding hi na tua pen ken hong thupi sa hi ngei. Ina coaching pen i lak tangtang ding hi na gamdangte bang coaching bek lo mental na leng nei mede a sep ding khat peuh kuppih tangtang. Ina tua na leng nei na mailam ah zong ei hi ciang i tun nading pen i hanciam mahmah hong kul ding ci ni. Ina lungdam mahmah ei. Ina tua le hi tengah kipawlna tawh kisai ei mite bang hi le contract khawng cia kipan made i nasep pen tua dan hi pian zaw ei ciang ina khat hong dong nuam ing ina. Hi ei mite a gentehna sum lei tua ei zong ina vai khat peuhpeuh nasem khawm a kipan contract pen ei mite bang ei lei lang e kici ci ni. Tua ciang tua khat. Ciang kipawlna sung khawng ah zong gel suk ziau ina sungpiatchet meeting pipi om lo ina gel suk ziau ziau ina. Hi organization tawh nasep dan pen e. I nang i muhna ei mi sungah bang tua dan hi zaw deuh le bang. A kipan i hawmthawh nai lo mede. Tua dan kipawlnate bang tua dan pai zaw deuh le bang. Cia kipan tua khat nong hawmsawn thei tam maw? Amah denga i gen pilna i gen tak cia ei Kawlgam pana kikhangkhia i cia maw. Ina tua ei mi pilnate zong pen ei Kawlgam ah om ei cia i Kawlgam i pilna tawh kizom ai ve. Tua cia i Kawlgam i pilna mahmah zong pen ong niam phot ei cianga maw. Tua tengin zong pen ei zong pen tua dana ong hisakin a hianga Kawlgam pinya i hoih lo, pilna lam hoih lo cia bel tua i theihsa khat bel phunphun ding le tua pen mawh siasia ding hi nawn lo ina tua khengvala en bang sem le ci i ngaihsut ding hi saw in maw ka ci nopna pen. In a hianga tua ahihna a hang pen i Kawlgam a chin i hang ai ve. Tua mah banga kipawlnate kalsuan zia zong pen tua i Kawlgam makaite i pana kilawhsuk toto ci ni ei. Tua dan ina tua i cia ei mite sunga paizia ci zong pen tua a Kawlte dan pongsan mah i kilawhsuk teuhtoh tak cianga tua dana a kipai mang tua zong khat maw. Ina tua pen bang om hiam cih leh kei bang ei mi sung hi ta leh Kawlte lak hi sangvai khawnga pen hi ulian lam ci mai ni, gam sunga ulian lam hi ta leh cia NGO khawng tua zong kithuah ina a tamzaw pen thu gel leng pen hoih mahmah. A gel pen hoih mahmah in. Ahi hanga tua pen a semkhia zo taktak ding ahi chin nei pen ki-om lo la hi khat. A nihna a sem zo ding le a mailak panmunte bangcia kituak lo e. Tua zong om maw. Hina a kaungthe phawt pen hamsa, hamsa mahmah. Cinopna tun pawlpi sung hong zong maw, khangnote sung hileh tua hi ni, tua hi ni ci kigen hiau. Hoih mahmah. Ahi hanga kuan sem ding, bang hun ciang tua a kaungthe phaw ding cih pen haksa kik leuleu e. Sepkhiat ding taktak cianga mare. Hih mun sanah kuan sem ding cih pen tua hun ciang a kician taka kiseh theihna om lo lo ai ve. Kei muh maw. Kipawlna hi taleh. Hi taleh. Tua reng na cih na. Hih tengah pen amah pen bang ci ding hi a, siavuan pa bang, siavuan tua nidanga na khat ka laisimna khat sua, siavuan pa siamna pen tuipiakna kizang thei lo. Tuipiak pa siamna pen dong siavuan pa mun a kizang thei lo. Tua na pawlkhat pen professional ciah mahmah na pen, amah professional ciah mahmah na dinmun a om thei kei le zong pen tua pen a mawkna in a phunphun ding ci ni, ding a na cina organization sung khawng a zong, kipawlna sung khawng a zong. Aman ama sep loh ding pi pen tua pen ama hih lohna khat pen aman hong pom nuam venvan in a tua sep ciang a la ama la siam lo, siam lo ciang makaih thei lo ciang a lem. Tua sa ama lai khat a hong sem zaw le pen organize pen hong nuam mahmah ding ci ni. Ina tua zong ken zong thupi sa ing. Tua ciang a ding a contract vai khawng bang hi le zong, kei mal muhna bang hi le, bang ci ding hi a, ei mite sipuai sung khawng a zong, tampi tak kalsuan ta dih cia khangthakte bang pen a tawm a tam hi lo ina kei bang, ya siapa bang vang tete hi ina lawmte vang tete om e ina hi teng en kha tam thei lo. Ngaihhau e, ngaihhau. Ngaihhau bang hi le a nu tawh sum kilei tawh na sa cho cho e. A nu tawh sum kilei tawh na sa cho cho ina percent tua za maw hi sisen ina tua pen khatvei cianga haivai tawh kibang ai ve. Ai a nga hi pen a loh kei le zong pen a tanu pen a man maisak zo ding ai ve. A tanu sum lei tawh ai ciama maisak zo ai a nga hi pen a sum le a nasep uh pen kithupi bawl na mate thupi sim na ai kei le tam uh tha na khat ina tua pen ei mi sunga bang hi pen i zat theih mahmah ding mena na neu ci khat i sem zong ina khat le khat collaboration i bawl le pen sa cho cho tangtang ding pen thupi sang tua hi man ina tua dante bang ci bawl ding i theih le zong cawng i khat hong lut le lo ngai. Ina hi teng bang hi le ko i Huiva CDC zum pana startup business cihna sunga pen Sia Singpi na organization tawh kisai mede hi, vai khat peuhpeuh kipawlna khat peuh organize bawl ding dan mede sa tawh sai zong ina office khat ahi zong ina organize ding dante a kipan pen aman hong hilh ding mede. Tua ciang nang i vision, mission te, motto te bang ci koih ding. Gentehna kipawlna om buang ina hi kipawlna ten bang sem a leh i cihte pen a vision a mission te uh pen a om lo ahi ve. Mi mu thei lo. Mi muh theih dinga amau pen tual nam semte hi ve aw cih diak i lah theih kei le pen min ong i lah kul lo a min ong theih theih kei le pen tua pen i a kician lo. Hina tuate pawla kipan pen Sia Singpi in tua hi business, startup business ong sinsak dinga tua ciangin a zong a customer service te zong a ning a mene ong meihset dinga tua ciang mailam ong customer service te zong pen limtakin a ong gen to ding hi. Tua hi mana Sia Singpi in a sum a zat sima a bei a sum a bang a le pilna a ngahte pen hi tengah Huiva CDC panin a collaboration bawl in a mene tua tengah aman hong om sawn ding man lungdam mahmah hangin a ei a ding zong tua pen i manphatna hi. Hite khempeuh pen mi kima ding hi lo in a a bang ci ding a le a kisam ding a cin a a kisam le a khatvei cianga pawlkhatte bang na khangto nuam a ci leng a khangto nuam ngiat lo zong om e. Ina tuate pen a uk ngiatte a ding ahi manin a uk ngiatte a dingin a hi pen pawlkhatte na zongzong thei ding e. Ei pau tawh a hi lom lo maw le cia zongzong aw thei ding. Hi tengah na gel ung. Tua hi manin a sawt lo in a tintan hunte le tintan man dingte a kipan mede bangci sin dinga bangci hi dingte pen zong tun Huiva page a zong kitin khin in a sawt lo zong update lai ding hi ung ina. Tua sungah ken ka hih leh bangci sipuai kipat ding mede, bangci a sipuai kipat ciang bangteng kisam cia kipan ka ni uh ina ko i theih tantan hong hilh ding ina, ko a siam pen hi lo mede, ko i theih tantan pen khat le nih phattuamna ngah le ci ina kamkupna le hilhna hong nei ding ka hi uh man ina. Tua ciang ina mailam ah zong ei mi sungah sumbawl siamte zong guest in kisam a mede, trainer kisam ina gelto ding hi hang. Tua hi man ina tuni hong en khatte tungah zong lungdam mahmah hong ei hi, podcast hong ente tungah lungdam mahmah hong ina, kiona sungah zong bangci ding hi a, deih loh khawm le zong maisak un la mede ina. Tua tungtawn ina a khupna lamah hong pai pianpian ta nung ina, Sia Singpi in tuni hong et mailamah zong kikum toto lai ding ci ni, Sia Singpi experience pen tawm lo hi cianga ina tua kihona sungah ina a pualam khawng zong kiho le zong ton khat mah pilna ngah ding om zel ding hi cianga ina mailamah zong hong gen, hong gel toto lai nung ina, ho ding zong hong gel toto lai nung, a hun manphate hong ngen zel lai nung ina. Ina tuni kihona pen hi ciang tawh call bawl nuam ta hi man ina, Sia Singpi ina tuni hong etsak video hong etsakte tungah hi zong ina, thu hong ngaihsakte tungah hi zong ina, Huiva te a dinga kipan a mai deihsak kammal mede, kammal khat kammal nih hong hawmsawn hen la, tua khit ciang kei tawmcik hong pau ina hih podcast pen a call bawl hi leng mede. Ina lungdam ci ina hong gen nuam ing maw hi. Hong ente tungah hi ta leh hih kong genkhiatna uh panin a no dingin a hamphatna om a leh lungdam mahmah leh, tua cianga theih nop khawng zong om a leh zong comment tawh hi zong, message khawng tawh hi zong maw, na hopih ina ko zong a lem bangbang ina mailamah hih dan khawng ina share khawng maw, bawl kik nong ci ina zong ngen nuam ing ina. Denga i cihsa teng mah gen kik leng pen gam a khangto minam taktak ahih kei leh ei deih gam nuam mahmah i deih a leh pen pilna nei i tam kul, makai pilna kician a makai mede. Tua pen kisam mahmah ahih manin a khangnote na pilna pen hih theih zah a i hanciam ding. Tua pen thupi ing sa ing hi ina, lai sim i gen mah bangin a lai, a pualam a lai zong sim ni ina, tua cianga ei thum mi vive hi tak ciangin a Lai Siangtho zong mede. Tua zong sim leng, sim tangtang leng hi ina. Kei bang ka laibu sim khat pen khauh bangzah a tam pen ci dan a tuat leng pen Lai Siangtho mah a tam pen. Hi ina, tua hi cianga Laido mah sim, tua a tua lo ei tawh kisai i major ding a i hih maw. Tuate pawl pen limtak in ah sin toto in ah tua ding a zong sum bei pen i hih ngam ding mah dai, i bei ngam ding zong thupi mahmah. Tun hi dan a ya tentan kah ding. Tun Malaysia bang ah pen ei mite a ding a tentan kician mah dai ya. Huiva kipan tai na. Tua a mun a mual a om tai ve. Tun ci mah bang a deng a i gen dan mah a Kawlpi ah, Kawlgam ah om lai a pawlkhat tenten kah lote pen Malaysia tun ciang, Europe tun ciang, Europe bang ah nung ka pai lai bang ei mite mah e. A tate uh pen LCCI in Kawlgam ah ka kahsak khak lo maw. Amah LCCI in lemmat pen UK pan ang piang hi na Europe gam ah a kizang thei lua e. Maw. Hi na kisik mahmah. Wa kah ding hi leh pen sum tampi bei ding zong ngah ding maw ngah ding ci tei cha lo hi lai. Cih dan maw. Hi na tua i ciang a tun bang Malaysia bang ahi dan a om tai ciang a pen inn nei pan a a pai kul ta ciang a ei mite lak ah pen pilna zong pen Kawlgam hi ta leh, hi lai hi ta leh pen themcing a hong kipia hi lai e. A man ol tak a hong kipia maw. A gamdangte dan a pai ni ci leng pen pilna pen gamdangte pen tam man mahmah. Maw, tam man mahmah. Tun LCCI bang pen bang hang a Kawlgam a mi kikah hiam cih leh nasep kingah baih a dik ah. Nasep kingah baih in ah tua nasep ngah ciang a accountant bang ngah leh pen tun gentehna teng 10, tua hun lai bang a teng 10 bang a bei zong a pen Kawlgam sung mahmah na sem le zong pen kha thum kha li a ci zo ai ve. Kha thum kha li a ci maw. Hi na a hiang a gamdang bang a kah hi na hi leh pen bel tua kha sum pen kha thum kha li kha nga ai bang ai ve. Tua ciang tun gentehna a gamdang bang a tua pilna khat sin ding hi leh pen tampi a sin kul e. Maw. Tun cinomna tun ei khia computer bang pen en tun ya, lawlawse 200 a kipia ci ni maw. A lem 200 hi na. A lem 200 cih pen ni tha ni nih ai bek ai ve. Deng a i cih pen gamdang ah pen pilna pen a tawm pen kha nih ai kha thum ai tawh a kilo tangtang ai ve. Ka cinomna maw. Tua ciang a computer basic bek zong pen a gamdang mite a mo hi a Malaysia hi zong a gamdang a kah ding bang hi leng pen kha nih ai bang hi leh pen a tawm pen a lem 4000 ahi lo phamawh ai. Ka cih ciang maw. Tua dan hi na gamdang ah pen tua dan tua hang a zong pen gamdang khua sang kah ding ci hong zong pen mi kim in ahi zo lo pen tua hang hi na. A hiang a ei a hi Malaysia leitang a huiva om Kawlgam ah zong tentan tuamtuam a Kawlte lak hi zong a maw. Tua pen kah ding hi lel bang ci leh man hoihtak ngaihsun ding man ol mahmah. Tua ciang a nute paten zong pen i tate a ding a a pilna ah neih le lam phone khawng a duhduh khawng na piak a leh pen a bei pah ding hi lel a phone zong a kisiat ciang a kisia hi a hiang a tentan khat na kahsak a leh pen tua in ah a zat thei a kipan a sih dong tua in ah amah vak in ah nang a nu le pa tak ah hong vak kik zo ding ai ve. In ah tua khat pen tua hun saupi a ding en zo a i tate a ding a a kitangsap le leitawi ngam ding. Maw, a kitangsap le bei ngam sum ngam a pilna nguan leng tua pen lam khat pan a i tate pen gentehna tan 10 ong ding ciang bek ei in tat nai ding. Ei hih zawh pen tan 10 ciang bek panpih zo in. A hiang a hamsa pipi a tan 10 tung khin pen buaih ngahsak ning na cia le pen na tate pen buaih ngah ei ciang a pen na tute pen automatic a amau pen tua pilna khat pen a ngahsa khat a hong suak ding ai ve. Mah ci le mi khat in ah nu le pa i haksatna a kan tan zawh zahzah pen tate ni, tate ni a gualzawhsa hi pah. Tun bang hiam cih leh a nu siavuan a pa siavuan khat pen a tate siavuan ahi ding pen hanciam kul lo amau. Oltak a piang hi a maw. Tua ciang cinom nu le pa i panpihna khat pen tate dinga pen zawhsa. Nu le pan a khan lai-a inn le lo kupai-a a neite bang pen a taten inn a lam ding pen haksa nawn lo. Tua ciang i tate pen en pilna nei lo, ahi hang i tate pen pilna sangpi i guat zo le pen tua i tute pen tua i tate tua i guat pilna pen a zosa tute a piang hi pah. Ei ciang pen i tuten a behlap a le pen i tute pen nasia lo ding hi ta hi ve. Ina tua i cianga pilna a dinga zong tha pia ina panpih ni cina tua khat hong gen nuam ing. Ok. Lungdam mahmah ei le hina tuni Sia Singpi ina thumanpha tampi tak hong sawn ina, denga cih tindan mante bang pen siang gen leng ma ci siang leng ma. Ina i tua na gen le ka phawk thakthak khat pen hi tenga bang khutcin bang pen amau a sinsak uh cianga a tawm pen 3000 khawng ina tua pen ni khat khua zo ziau ai ve. Ina tua cianga i makeup bang hi le 9,000 ci dan maw. Tua pen makeup in ah hua teng a ni a sem le pen 3,000 khong ngah ve. Kha thum ai a pilna pen. Then again dan lian maw. Kha thum ai pilna khat a ngah na ngah pen hih pilna khat a ngah le pen tua pilna tawh a na sep uh ciah kha thum ai ta tua sinsak e. Hih khut, ka bang ngen tena makeup bang hi le, sam lam bang hi le 9,000 hi le. Tua sam lam a sem le pen a man ni kha khat a 3,000 ngah. Ai ciah kha thum ciang a 9,000. Tua 9,000 mah tawh pen, tua 9,000 tawh a kingim a pen, tua pilna a ngah na ngah pen 9,000 mah tawh sinsak. Ina, nunga bang ka tin, ka podcast ua, hi vang tete mah mah de, hi U Sang hi, a zi U Cin bang hi le, a man 10,000 bang za, cia 30,000 kim bang ka bei cia hi ve. Ka sam lam kahna mah, sam lam kahna tua dah bei hi ci. Bei ngam e. Tua ciang a zong tua mah tawh kizui a pen khasim a zong tampi ngah pai e. Ina, tintan pen tawm hi teng a huiva bang hi le ding a cia kideihsak ci ni. Kideihsak tua ciang a, pilna leuleu pen mikim huam, pilna in pen mikim in a pilna neih ding thupi na, thupi mahmah napi na a pilna in pen mikim huam zo lo e. Ba, a deih ten bek ngah e. Manpha a sa ten bek ngah i ciang a, mikim kiang a hong pai thei lo. I zon le bek hi na. Hih i gente zong hih a Manglai class te a kipan computer te a kipan tun bang. Computer pen, a gamdang khawng a sin ding hi le a computer mah i puak kul mah le. Ina hih teng hi le, a huiva hi le, Sia Singpi te na, deihsak a cia a laptop te a kipan amau hong pua ina. Tua teng a en sin thei. Pai ziau a, i nei nai kiang pai ziau a siam thei ding ahi man ina. Tintan ci zong pen teng a ci dan a. Lam khua silon tampi tak hi na, hih teng a a tawm man a, bangci ding hi a, i ni nih ai tawh, hih teng a pilna kingah thei ding ahih man ina, tu le tu ina, a man, a hamphatna le manphatna na thei kei zong ina, tua zawh kum 4 kum 5 ah a bei thei nawn lo, hih investment sungah na sumte na investment le pen, invest a, na na khat le pen, a ngah lo tawntung ding hi teh, tua ahih man ina a kimu thei, na tate tungah a kimu thei vat le na, na got sang ina, mi hong guksak theih loh, mi a guksak theih nawn loh ding, sunglam hoihna mah de, sunglam hoihna, bangci le, a tul thei lo, na hoih tampi tak pen, pilna siamna te pawl, a khantawn a puak dingte pen, guan zaw lecin tua pen, nang a ding a le, na ta a ding ahih kei le, na tute a ding dong na leng le, na meltheihte, khuapi tuipite a ding ina, manphatna pen hong pia ding hi maw. Tua ahih man ina hanciam ding hiam, Malay leitang ah, a diak ina Malay leitang ah, i zong gam tuamtuam a omte ina, i hanciam deih pen hih pen hi maw, nu le pate ina, i sumte pen pammaih sa lo ina, hanciam ni, pilna zonna ina, hanciam ni cih hong gen phapha nung ngei leh. Ina lungdam a, tuni pau khelh khawng le gen khelh khawng le hong maisak un la. Mailam ah zong hih dan podcast te mede tua pa ina, amah i sumbawl sumzon zia, amah nasep ziate hong hawmsawn le deih si ung e, a kipan. Tua dan a om leh hong gen un maw, huiva a hong gen un. Bang hiam cih leh ko palai sepsak ina, ko huhna na ngen ding ina, i mipi tungah hong hawmsawnsak in ci ina, na gen ding hi ung. Tua ahih manin hong zon phapha ung cih hong gen phapha ung ei leh. Ina podcast hong ngaihsak zelte tungah lungdam mahmah ung ina, tuni podcast hong ngaihsakte tungah lungdam mahmah ung ei. Ina mai podcast a kimu kik ni leh, lungdam mahmah ei leh. Lungdam ei leh. Lungdam ei leh.